kecuali takut hanya kepada. Takut sama ulah penting kanggo. Takut siq tengeru silaq. Takut isiq ulah lantan silaq. Takut siq ulah konteq silaq. Ape gem lele? Maaf jemaah bini, mangkin mun taq ngaji, embe araqan mesaq belo lantan laguq ndeqn tame atau saq konteq-konteq laguq tame, embe araqan? Kembe leleq jemaah bini bakat. Mule penter-penter mule. Ulah, embe araqan mangkin mun taq ngaji, ngaji ni. Belo-belo laguq ndeqn tame. Dait konteq-konteq laguq tame, embe araqan? Awas. Endeng asik. Saq mame bejawab, saq belo-belo bu tame ni. Saq nine, ah, konteq-konteq ane pokok tame ni. Ape bae kene jemaah seni? Ngaji. Laguq bede dait saq mame. Saq mame belo-belo timaq ndeq tame. Laguq saq nine, ah, japaq kaq belo lamun ndeq tame, konteq-konteq laguq tame, ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marratan saniyah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Due kali tiang lepas salam, jawaban salam jemaah bini keras tunggak lemes putun. Jemaah bini saq ndeq jawab salam tiang solah saleh, bagus, ye kendoqen mudah-mudahan saq selakian semamen merariq malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No, kan leger merariq malik, kan? Bukti meleger baruq jawaban salam saq ketelun solah, bagus, rapi, indah, keras. Alhamdulillah. Subhanallah. Semua tasbih. Wala ilah. Ya Allah. Wallah, tambahkan iman kami, tingkatkan ketakwaan kami, ridhoi, rahmati, berkahi pondok pesantren ini, ridhoi, rahmati acara peringatan Isra Mi'raj ini, ya Allah. Subhanallah. Santri, semua santri ikut. Luar belakang, biar barakah. Barakah. Allah, wallahu. Allah, panjangkan umur kami sekeluarga sehat walafiat, yang sakit kurang sehat sembuh, ya Allah. Selamatkan kami fid dunya wal akhirah. Subhanallah. Wallahu akbar. Wala haula. Selawat dan salam sallallahu ala, ya Allah, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Hadirkan Rasulullah di tempat ini. Ya Nabi salam. Ya Allah, hadirkan Rasulullah. Rasul salam. Ya Habibi salam. Ya Allah, nasibkan kami ke Makkah Madinah, tu haji dan umrah, ziarah ke makam Rasulullah, ya Rabb. Anta syamsun, anta nurun fa. Syiru aga anta misbahus. Sallallahu. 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 Alhamdulillah. Saya mau tanya jemaah, senang, bahagia atau susah di sini? Sakit atau sehat? Semua sehat. Ada yang susah? Lamun araq masih susah, endeng asik, uleq wah. Em kembe ngaji-ngaji susah. Alhamdulillah. Salatullahi salam ala Taha Rasuli. Salatullah, salamullah ala Yasin. Napi kando dahar tengari, kando pakis beragi bawang, napi tando jari umat pacu ngaji. Ie aran murut jamaq jemaah. Meno nempung pancing tasbih, meno nempung pancing selawat, nemo patu pancing lakaq tesamber doa. Mule hebat murid Tuan Guru Doktorandus Haji Kamal Sahtadi. Alham. Kita doakan yang mulia Ayahanda Tuan Guru Doktorandus Haji Kamal Syahdi bersama istrinya, anak-anaknya, putra-putri menantunya, jemaahnya, santrinya, alumninya, wali muridnya, panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan segala hajat doanya diijabah. Mudah-mudahan diterima amal ibadahnya. Mudah-mudahan Kanda Doktorandus Tuan Guru Haji Kamal Syahdi tidak kawin lagi. Yo, kok tertawa? Saya tanya ibu-ibu, senang dimadu atau ndak? Ini. Dan kita doakan beliau husnul khatimah. Mudah-mudahan bahagia dunia akhir. Khususnya yang mulia, yang kita hormati, kakanda, saudara saya, Tuan Guru Haji Yahya Ibrahim. Due nama nabi pasengan berat. Nabi Yahya kance Nabi Ibrahim. La ilah, untung naraq Madanian bae. Ndeq naraq nabi aran Madani nggih. Tuan Guru Haji Yahya Ibrahim, panjang umur, sehat walafiat, dikabulkan hajatnya, kecuali hajatnya untuk kawin lagi tidak dikabulkan oleh Allah. Saya mau tanya, doanya saya yang dikabulkan atau doanya beliau? Doanya beliau. Mudah-mudahan husnul khatimah, selamat, bahagia dunia akhir. Begitu juga kita semua, alhamdulillah. Ini bulan Rajab, betul? Tanggal pire mangkin? 27 Rajab Nabi. Semua. Dari Masjidil Haram ke Masjidil. Sere muri, sere telang. Ye watan Tuan Guru, lamun nyanyian-nyanyian dakwah kasidah, jemaah-jemaah sini ndeq napal. Laguq lamun cita-citata, sakitku di sini, sakitku di sana, Ayu Ting Ting alamat palsu. Peti Perak yang sedang-sedang saja. Hafal sedap coba. 27. Dari Masjidil Tuhan tunjukkan. Bagi umat. Apa lain terus? Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad ke ruang angkasa menjemput salat. Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad ke ruang menjemput salat, salat lima waktu yang dipardukan lima kali dalam sehari, 27 Rajab. Ke Masjidil Aqsa Tuhan. Tanda-tanda. Hebat jemaah Baka. Mele tat minaq tim Rabana Kasidah 3B. Bebalu-bebalu. Bongkok-bongkok. Saq bangkrut-bangkrut. Alhamdulillah. Mohon maaf jemaah, hari ini libur khusus dari pemerintah karena dimuliakannya Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad. Sampai-sampai bulan Rajab itu punya doa khusus. Allahumma barik. Coba. Bismillahir. Allahumma barik lana. Apa ke barik lana fima razaqtana? Iya araq narit, iya. Niki doa medaran niki. Iya ruem saq jarang, ah. Tetu ndeq? Angkat sila, Allahumma barik lana, coba. Allahumma barik lana fi Rajaba. Masih ngeremot. 3 bulan ini kita berdoa, semoga Allah memberikan keberkahan bulan Rajab, keberkahan bulan Sya'ban, mudah-mudahan umur kita sampai bulan suci Ramadan. Amin. Amin. Saya teringat Tuan Guru Haji Mukti Ali, kan? Beliau dulu hadir di sini, kan? Beliau ceramah dulu, saya belakangan, Pak Wakil Bupati, Pak Camat, Pak Haji Mahlan, ya. Saya ingat dulu, alhamdulillah. Sekarang di mana almarhum almaghfurullah Tuan Guru Mukti Ali, di mana? Di mana? Sudah ada di alam bar, meninggalnya hari Jum, dimakamkan hari Sab, pelungguh lumbar juga tu. Lumbar. Alham. Pire kilo gading beras? Lemaq tiang, Tuan Guru Haji Yahya Ibrahim, tiang ande kate bait siq Allah Taala, kari-kari 50 taun yam dateng juk mangkong. Kembe ndeq bani bejanji? Insya Allah. Kari 50. Mudah-mudahan tiang panjang umur, sekeluarga sehat walafiat. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Kita bisa bertemu dengan bulan Ra. Mudah-mudahan ketemu dengan bulan Sya. Mudah-mudahan ketemu dengan bulan Roma. Bagus tidak doa tadi itu? Harus diapal. Nggih. Harus dia. Tiga bulan berturut-turut kita minta doa. Kenapa? Awal bulan Rajab di sana penuh barakah, penuh kemuliaan. Kalau Sya'ban di pertengahannya, yaitu nisfu, di sana malamnya luar biasa. Awal malam Rajab mulia, barakah, ijabah doa. Malam bergeser ke Sya'ban pertengahan. Jadi putun tengaqan. Subhanallah, awal, tengaq, putun, ye mulia doang. Rajab awal, Sya'ban tengaq, kemudian Ramadan akhir, yaitu Lailatul. Ada dua malam lagi, yaitu Idul Fitri dan Idul Adha. Mudah-mudahan kita bertemu semuanya. Amin. Amin ya Rabbal. Bapak Ibu yang kemuliakan, maka ini ibarat lampu setopan. Lampu setopan itu kan tiga. Lampu merah. Ada merah, ada kuning, ada hi. Rajab itu ibarat lampu kuning, itu ibarat, maaf, Sya'ban itu ibarat lampu ku, Ramadan itu ibarat lampu hi. Apa artinya? Bulan Rajab, stop. Apa yang di-stop? Stop maksiat, stop berdosa, stop males, stop bakhil, stop pelit, stop ipuh, stop, stop yang jelek-jelek. Ini bulan Ar-Rajabu syah, Ar-Rajabu syah, wa Sya'banu syahri, wa Ramadanu syahri ummati. Bulan Rajab itu bulan Allah, bulan Sya'ban itu bulanku, kata Nabi, dan bulan Ramadan adalah bulan umatku. Alhamdulillah. Tiga bulan berturut-turut itu adalah lampu setopan. Stop, saudara-saudaraku. Dari tidak mengaji, mari kita rajin mengaji. Mengapa katanya jemaah, napi kanduq dahar tengari, kanduq pakis beragi ba, napi tanduq jari umat Nabi, pacu ngaji. Kembe ndeq kene pacu sembahyang, pacu ngaji. Awalnya pacu ngaji, pacu se. Adin tepacu ngaji sembahyang, maraq pengandikan sanak Tuan Guru Haji Yahya Ibrahim. Tangan berselekap, kaki kita berdiri, subhanallah, nganjeng. Baca, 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 guru, guru, pelajari ilmu yang namanya ilmu so. Saya mau tanya jemaah yang kami muliakan, sekeq doang mangkin, nggih? Sekeq doang, nggih? Napi je fungsin solat Zohor? Cep, cerecep. Mohon soundnya jangan dikecilkan volume, kebetulan suara agak habis. Saya ngatur di sini. Bapak Ibu yang kami muliakan, Zuhur itu fungsinya ada. Solat Asar juga fungsinya, Maghrib, Isya sekaligus. Dan mohon maaf Bapak Ibu yang kami muliakan dan yang kami hormati, iye gen lelakaq doang. Pacu ngaji, pacu ngaji juluq. Iye ulin sesembah. Karena sembahyang punya ilmu, betul tidak? Betul tidak? Rukun sembahyang, rukun wudu, bagaimana syarat sah salat, itu ada ilmunya. Maka talabul ilmi afdalu min salati wasiyami wal haji wa jihadu fi sabilillah. Searan nuntut ilmu niki lebih afdol, lebih utame ileq sembahyang, ileq puase, ileq haji, berjihad, mati di medan perang membela kalimah tauhid, masih lebih bagus ngaji, lebih afdol ngaji. Karena apa? Sembahyang butuh il, betul tidak? Mandi junub butuh il, berpakaian butuh il, kelak komat masih butuh ilmu. Betul tidak? Tiang laeq mondok leq Serengat. Tepejauq ke komak bangket mangkung isiq inaq. Kompor si tengemi laeq kan? Ndeq naraq gas laeq. Nggih. Kompor tiang sigi ensolah, minyak keluiq, muk tuluq sogon leq atas kompor. Tuluq aiq demen bangkal aiq, muk tempung tolak komang katak. Sampai bih minyak kompor kene masak. Karena ndeqneman tesiong. Karena ndeqman tegong. Harus siong julu. Itulah il, apalagi masalah so, apalagi masalah puah, apalagi masalah ha. Jadi wajib nuntut ilmu. Makanya salah satu hikmah Isra Mi'raj adalah kita nuntut ilmu. Lamun ndeq araq Isra Mi'raj, kaling pican amaq bedait kance Tuan Guru Haji Yahya Ibrahim. Betul tidak? Lamun ndeq araq Isra Mi'raj, kaling pican amaq bedait kance Ustadz Kutilang. Ku kurus tinggi lang langsing. Ustadz kurus tinggi langsing, awak penyampiq. Sorban tesampiq solah ruen. Jubah tesampiq solah ruen. Ejas tesampiq solah ruen. Saran awak penyam, kutang tesampiq masih solah ruen. Astagfirullah. Maka Bapak Ibu, dengan Isra Mi'raj pulih tebedait kance alim ula. Alham. Dapat kita bersilaturah. Senang tidak? Suka tidak? Ya Allah, kita bertemu dengan Ayahanda Dane Doktorandus Tuan Guru Haji Kamal Syah. Senang tidak? Suka tidak? Bapak Ibu, man jalasa indal alim sa'atain, aw akala ma'ahu luqmatain, aw masya ma'ahu khatwatain, aw sami'a minhu kalimataini, a'tahullahu jannataini, kullu jannatin mitslud dunya marrataini. Dengar artinya. Sai-sai melinggih melungguh tokol kance alim ula 2 jam wah aneh. Eleq jam 10 sampai jam 2. Eleq jam 10.30 sampai jam 1.30. Lagu piran nem dateng? Jam 11 atau jam 10? Jam 9. Berarti 3 jam setengah bersama alim ula. 2 jam saja beserta ulama, tuan guru, ustad, atau maaf, medaran araq due suap doang. Araq nasi mangkin niki? Nasi bungkus atau nari? Mula, iya. Uibian maulid tiang di Masjid Berembang nasi bungkus. Tiang maaf Isra Mi'raj di Jelantik nasi bungkus, nasi bungkus. Bunani tiang nasi bungkus kemebe. Kolek. Nasi bungkus atau ndeq? Segera nasi bungkus, Tuan Guru. Melaq nepesang bae ni Ustaz Enah ni. Insyaallah ndeq. Sengaq nasi bungkus niki enget ke tiang meleng koleq terus. Ye maraq ruen kutang ruen. Iye ndeq ruen aneh. Kan iye ruen foto ne kan? Astagfirullah. Mohon maaf Bapak Ibu, medaran due suap, melinggih 2 jam, maaf, melangkah due langkah saja dengan alim ula, atau maaf, mum dengah, mum pirengang pengandike pengajian, araq due kalimat doang. Ngaji leq ulama, leq beliau-beliau niki maaf, upam napi? A'tahullahu jannatain. Em tican isiq Allah Ta'ala due taman surga. Ndeq-ndeq amin doang. Amin. Amin. Amin apa ni udah datang? Atahullahu jannatain, kullu jannatin mislu dunya martain. Setiap taman surga dua kali lipat luas dunia alam sini. Han. Karena maaf, al ulama warasatul, ulama itu pewaris para nabi. Mohon maaf Bapak Ibu yang kami muliakan, yang kami hormati, ini salah satu, salah sekeq doang hikmah dari peringatan Isra Mi'raj. Solah ndeq? Jawab, solah ndeq? Solah ndeq? Terjadi corona merajalela, Covid ndeq tedengah, vaksin tidak berarti. Betul? Pira kali mau tevaksin? Dua kali. Kembim sakit menu. Maaf Bapak Ibu yang kami muliakan, hari ini katanya almarhum Zainuddin MZ, Kiai, maaf, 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 akidah kita didangkalkan, didangkalkan. Kemudian maaf, budaya kita dirusak. Betul? Pakaian anak-anak muda ditelanjangkan, makanan diracuni, udara dipolusi. Tingkat polusi udara 2,5 menurut Babe Aldo. Terjadi pilek, batuk, demam, tiang telu kali, maaf, telu jelo opname. Tempus ke kiri kanan. Bekemaran diriq yaq mati. Laguq masih tirup, alhamdulillah. Betul tidak? Saya mau tanya, jemaah Bangka lueq ndeq sakit? Rata-rata kan? Lamun ke kita rue tie anu Bangka tem doang rue. Betul tidak? Hari ini kita diberikan azab oleh Allah, balak, bencana, musibah. Maaf, karena apa? Ndeq mati ini ulama. Banyak yang tidak mau mendekat ke ulama. Subhanallah, Bapak Ibu yang kami muliakan. Hari ini kita bingung, cemas. Hari ini kita susah. Tapi maaf, jangan khawatir. Isra Mi'raj latar belakangnya Rasulullah sedih, Rasulullah susah, Rasulullah galau, meninggal istrinya, meninggal pamannya, juga kakeknya, yatim piatu, bibinya yang backup dakwah tidak ada, lari ke Taif, dihina, dilempar, dicaci maki di negeri Taif. Beliau lari ke masjid, bermuara kepada, bermuara kepada. Jadi sekarang maaf, kalau ada yang susah, mari kita berlari ke mas. Untuk apa? Salat, iktikaf, wirid, bermunajat, berhaluat kepada Allah. Laqad kana lakum fi rasul uswatun. Itu Bapak Ibu, jadi maaf, mangkin pelinggih susah, kepeng kurang. Maaf. Anak kita mungkin ada yang macam-macam, nauzubillah min. Suami mungkin kawin lagi, istri banyak yang, aneh kepenter. Apa je araq selingkuh no? Apa araq selingkuh? Begalo keren bahkan ini. Mohon maaf Bapak Ibu, sulit beras, sulit sembako, maaf, problem negara, bangsa, ekonomi, penyakit banyak. Subhanallah, ayo kita lari kedua, jangan jauh dari ulama dan jangan jauh dari mas. Araq due, ndeq jaoq ileq ulama, ndeq jaoq ileq mas. Setuju? Kenapa? Karena kita ke masjid punya doa. Keluar dari rumah punya cara. Masuk masjid punya adab. Duduk di masjid punya cara. Salat sunat punya lafaz. Salat fardu berjamaah punya cara. Cara, cara, cara. Itu ada di penjelasan para alim ulama. Setuju? Ndeq lemaq lamun mate ulim bojaq tuan guru. Eh, mati wania. Pesilaq ke tuan guru tu jelantik. Pesilaq ke bembai tuan guru tu peraya. Pasang pelo doa. Sekarang masih hidup, mati-mati iliq alim ula. Lamun mele tebait bemadu empat, mele. Mele. Anak mele. Oh, ndeq mele kentiaq. Anak, jawab, jawab, jawab. Andai kan bojaq dedare bebalu leq bakan, mele atau ndeq? Mele. Eh, maraq putih lomot dengan nine be, solah dokeng laguq embus tu dalem. Mele enti pada kenyumpah maneh. Apalagi tuan guru aye ganteng meni. Tiang malik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang kami muliakan dan yang kami hormati, maka sekali lagi, ayo mendekat ke ulama dan jangan jauh dari Rasulullah minal Masjidil Haram ilal Masjidil, iliq masjid ujuk masjid, iliq masjid ujuk mas. Itulah Isra baginda Nabi kita Muhammad. Itu artinya kita hidup, ayo bolak-balik salat berjamaah, bolak-balik kita iktikaf, bolak-balik kita ngaji, kita menuntut ilmu di masjid, mas. Saya mau tanya, ini masjid atau musala? Ini masjid atau lapangan? Ini yang luar biasa, Bapak Ibu, yang kami muliakan, yang kami hormati. Dalam kesedihan Rasulullah, maaf, beliau lari ke masjid, berhalwat di sana, berzikir, salat, mengadu, mempanakan diri kita kepada Allah. Rasulullah demikian, lalu dihibur dengan hiburan yang tiada tandingannya. Itulah peristiwa Isra Mi'raj baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Sallallahu. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Araq sekeq kena Allah. Allah, coba. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Sesungguhnya, setetutuin sebenarnya, orang-orang yang memakmurkan masjid-masjid Allah. Di masjid kita salat, baik itu salat fardu, juga bisa salat sunatnya. Kita iktikaf, kita zikir, kita wirid, berhalwat kepada Allah, baca Quran, mengaji, menuntut ilmu, memakmurkan masjid-masjid Allah, maka dialah orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhir. Itu hanya orang-orang yang memakmurkan mas. Betul? Betul? Menegakkan salat. Tidak ada orang karaoke di masjid. Tidak ada kecimol. Pasti dia menegakkan salat. Salat, salat. Menegakkan zakat. Yang terakhir, walam yakhsha illallah, dan mereka tidak takut kecuali takut hanya kepada. Takut sama ulah penting kanggo. Takut siq tengeru silaq. Takut isiq ulah lantan silaq. Takut siq ulah kontek silaq. Apa gemelele? Maaf jemaah bini, mangkin muntaq ngaji, embe araqan mesaq belo lantan laguq ndeq entame, atau saq konteq-konteq laguq tame, mbe araqan? Kembe leleq jemaah bini bakat. Mule penter-penter, mule. Ulang. Embe araqan mangkin mutang ngaji, ngaji ni. Belo-belo laguq ndeqn tame. Dait konteq-konteq laguq tame, embe araqan? Awas. Endeng asik. Saq mame bejawab, saq belo-belo bu tame ni. Saq nine, ah, konteq-konteq ane pokok tame ni. Ape bae kene ante mase ni? Ngaji. Laguq bede dait saq mame. Saq mame belo-belo timaq ndeq tame. Laguq saq nine, ah, japaq kaq belo lamun ndeq tame, konteq-konteq laguq tame, nguni. Mbe kulenangan anu saq tenaq. Alhamdulillah. Maaf, mereka tidak takut kecuali hanya takut kepada, takut isiq ulah silaq, takut isiq tengeru silaq, takut isiq harimau silaq, takut isiq angin silaq, ujan, puting beliung, banjir silaq takut. Laguq maaf, harus terlebih takut iliq saq minaq ulah, iliq saq minaq harimau, iliq saq minaq angin, mentun ujan, minaq corona, minaq covid, sai? Oh, dengan cara bagaimana? Kita banyak-banyak, ayo mohon ampun, berzikir kepada, astagfirullah Rabbal. Ayo istighfar semua. Stop. Stop dosa, stop. Malas bahil. Rabbi zid. Wa wafiqni amalam. Wahai sahabat, segeralah bertobat, karena ajal kita kian mendekat. Ingatlah siksa yang menghancurkan, azab jahanam sepanjang zaman, azab jahanam sepanjang zaman. Astaghfir. Ya Allah. Duhai Allah, ampunilah dosa kami, dosa ayah dan bunda kami, dosa guru-guru kami, dosa mertua, anak-anak, istri. Rabbi, ya Allah, ampunilah dosa pemimpin-pemimpin kami. Ampunilah dosa orang-orang yang berjasa. Cepat bertobat, ampuni dosa sebelum terlambat. Waktunya tiba. Umur manusia tiadalah lama. Mohonlah ampun kepada Allah, mohonlah ampun kepada Allah. Astaga. Rabbi zidni ilma. Barang siapa Allah tujuannya, niscaya dunia akan melayaninya. Namun siapa dunia tujuannya, niscaya kan letih dan pasti sengsara, diperbudak dunia sampai akhir masa. Astagfir. Ya Allah. Allah minal hamba-Mu ini datang pada-Mu, tuntunlah kami ke mana pergi. Hamba tersesat di jalan ini, hamba-Mu ini akan kembali. Sudilah Engkau mau ampuni. Astagfir. Jejak kaki takkan ke mana, jejak hidup ada batasnya, detak jantung pastikan sirna, tinggallah nisan sebaris nama, tinggallah nisan sebaris nama. Astagfir. Ampuni kami, ya Allah. Tubuh pun kaku, terbungkus kain kapan, tiada guna harta, pangkat maupun jabatan, tinggallah ratap dan banyak penyesalan, menanti peradilan Yang Maha Kuasa, menanti peradilan Yang Maha Kuasa. Astagfir. Rabbi zid. Ayah bundaku, Allah Maha Suci, Subhana, Subhanallahilladzi, semestinya, Subhanalladzi asra, Maha Suci Allah menurunkan kitab yang suci di bulan suci, di tanah suci, tidak mungkin untuk orang-orang yang najis dan kotor. Makanya mari kita sucikan dengan banyak-banyak mohon ampun di bulan, bersihkan diri kita di bulan, bersihkan jasad, bersihkan roh, bersihkan jiwa kita nanti di bulan Sya'ban. Sadar bunda sayang, Allah Maha Suci menurunkan kitab yang suci di bulan yang suci, di tanah yang suci untuk kita-kita pelungguh sami yang suci. Pelungguh sami nuntut ilmu sudah berjalan, sudah diampuni dosanya sebelum melangkah. Jadi kalau mau diampuni dosa, caranya dengan perkataan dan perbuatan, ucapan dan, banyak-banyak istighfar, banyak-banyak pergi ke masjid berjamaah, banyak untuk menuntut, maka dosa-dosa pelungguh sami diampuni oleh Allah. Kalau sudah suci, maka pasti Allah Maha Suci akan berkongsi, bergrup dengan orang-orang yang suci. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum Isra dan Mi'raj, beliau dibelah dadanya, disucikan, dibersihkan dari sifat-sifat yang jelek. Walaupun beliau maksum tanpa dosa, tapi hati ini bolak-balik maaf, ya, makanya disucikan. Tidak mungkin Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Allah yang tiada batas, tanpa batas, di mustawa, di Sidratul Muntaha, kalau tidak suci. Maka ayo umatnya, kita sucikan diri di bulan Rajab, Sa'ban. Kita akan masuk di bulan suci, maka insya Allah semua asa, semua keinginan, semua cita-cita, semua doa kita insya Allah diijabah oleh Allah. Yang mau jadi DPR, ayo bersihkan diri. Yang mau jadi bupati, yang mau jadi camat, yang mau jadi DPD, yang punya cita-cita apapun agar didengar, didengar dan diijabah bersama Allah. Insya Allah sucikan diri kita masing-masing, diberikan bulan Rajab untuk kita sucikan. Piring punya alat pencuci, rambut bulu ada pencucinya sampo, badan ada sabun, kemudian maaf kacamata, kaca jendela, juga mohon maaf Bapak Ibu pakaian ada alat pencucinya, juga dosa badan kita ada pencucinya, termasuk istighfar, menuntut ilmu, melangkah ke masjid, salat lima waktu secara berjamaah. Ayo Bunda sayang, sadar-sadarannya kita banyak dosa, banyak noda, maka Rajab tinggal 2 hari, 3 hari. Sa'ban akan datang, Ramadan lampu hijau. Kenapa hijau? Hijau itu pertanda banyak yang enak, mewah, bagus, bahagia. Bulan Ramadan, syahrul maghfirah, syahrul rahmah, syahrul sedekah, syahrul siam, syahrul Quran, syahrul itqum minan nar. Panen, panen, ayo di bulan suci, tapi ambil ancang-ancang, ambil langkah. Setetes air mata yang dikeluarkan di dunia karena takut kepada Allah, mengharap ridha Allah, akan mampu memadamkan kobaran api neraka nanti. Dengar ulang. Setitik aiq penenteng eraq yen bau meraq lautan daripada api neraka. Tapi maaf, segudang air mata di akhirat atau satu bendungan, satu lautan, bahkan air mata nanti di akhirat berubah menjadi darah dan nanah, tidak akan mampu mengubah keadaan. Tidak akan mampu mengubah keadaan. Maka Bibu beruntunglah yang menetes air matanya hari ini. Beruntunglah, berbahagialah. Insya Allah sudah punya alat pemadam kebakaran, kebakaran api neraka, air mata. Maka Bunda, maaf kalau awal-awal tadi saya mengajak tertawa senang, tapi saya mendapat hidayah dari Allah untuk kita bermuhasabah, merenung, beristighfar, dan jangan lupa hakikat hidup ini. Saya ingin menyampaikan sebagai penutup, silahkan punya mobil-mobil mewah, tapi mobil kita terakhir adalah keranda. Kurung batang, Bunda. Silakan punya Avanza, silakan punya Fortuner, Fortuner. Silakan punya Jazz, silakan punya Camry, Hummer, silakan. Tapi akhirnya kita akan dibawa, mobil kita adalah keranda. Bahannya adalah bambu. Kedua, silakan punya gelar profesor, doktor. Lalo gede, baik lale, silakan. Memang itu hidup di dunia. Tapi gelar kita terakhir almarhum, almarhumah. Tuan Guru Mukti Ali, Tuan Guru Lalu Munir, Abdul Sattar Reaq. Tuan Guru, Tuan Guru sudah satu demi satu dipanggil oleh Allah. Bahkan istri saya sudah meninggal. 1 tahun lebih yang lalu, 49 meninggal. Ayah saya meninggal. Mertua saya meninggal. Bapak angkat saya meninggal. Kakak saya paling besar juga meninggal. Almarhum, almarhumah. Ketiga, silakan punya pakaian-pakaian mewah. Ada gamis, ada jas, ada kalung, cincin, gelang. Tapi ingat, pakaian kita terakhir adalah kain. Kain mahal atau murah? Mahal atau murah? Cap kuda terbang, Bu. Ayo, jangan lupa hakikat hidup ini. Orang pintar adalah orang yang banyak ingat mati. Orang paling pintar adalah orang yang banyak ingat mati, mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian. Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Tuan Guru Doktorandus Kamal Sandi membuat masjid ini asar-asar beliau. Bantu beliau. Butuh keramik, kasih keramik. Butuh semen, kasih semen. Butuh besi, kasih besi. Butuh geres, kasih geres. Saya juga turut-turut sedang bangun masjid 25,5 kali 22 lantai dua. Kubahnya saja saya beli oleh donatur tiang 260 juta. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami akan membangkitkan orang-orang yang sudah mati, yang sudah mati dari zaman Nabi Adam sampai akhir hayat ini akan dibangkitkan oleh Allah, dan kami tulis semua kebaikan dan kejelekan mereka. Kami catat kelakuan-kelakuan mereka. Yang jelek dicatat Atid, yang baik dicatat malaikat tidak ada. Dan nanti akan dikatakan, "Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma alaika hasiba." Iqra, iqra, baca, baca, baca. Ini kitabnya, perbuatanmu. Solah menggawe, solah yang lengi yang menggawe, lengi yang. Maaf, Bapak Ibu, terakhir. Silakan punya rumah-rumah mewah. Sila. Gedeng bertingkat sila, bergranit sila. Punya rumah-rumah mewah, tapi ingat eling, rumah kita selanjutnya adalah alam bawaq tanah atas, ndak punya jendela, ndak punya kipas angin, ndak punya penerang lampu, ndak punya. Mari kita buat lampu dengan lampu salat berjamaah. Tidak ada azab kubur bagi orang berjamaah. Yarfa'ullahu ta'ala anhu adzabil qabri, akan dicabut, diangkat, dihapus, ditiadakan azab kubur bagi orang-orang yang berjamaah lima waktu sehari, terangi alam kubur yang gelap gulita itu dengan tahajud. Insya Allah. Insya Allah. Mengapa malam Rasulullah Isra Mi'raj? Ba'dal lail. Lailan, sebagian malam, bukan semalam, bukan dua malam. Perjalanan, mohon maaf, 3 bulan bolak-balik. Itu Isra saja ditempuh dalam 1/4 malam, 1/3 malam. Kenapa, Bapak Ibu? Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun. Dan maaf, perjalanan malam itu enak. Kalau malam kemarin, maaf Tuan Guru, tiang berangkat ke Sumbawa Barat, ada undangan tablig akbar tiga tempat, yaitu di Masjid Hijratus Sabil di Aik Kangkung, ada di pelabuhan yaitu Baitul Makmur, dan yang ketiga Babus Salam di Kuningan, camat yang ngundang tiang yaitu Haji Badarudin, namanya Camat Sekongkang. Tiang ceramah antara maghrib dan isya malam Sabtu. Artinya maaf, saya berangkat dari Jelantik jam 3.30. Jam 3 tiang bangun, mandi, wudu, salat, jam 4 kurang lebih tiang berangkat. Ini saksinya Bapak Haji Abdul Hanan. Ada driver tiang di sini. Alhamdulillah juga hadir anak saya yang paling besar, mudah-mudahan menjadi anak yang soleh. Amin. Cita-citanya tercapai, amin. Keluarganya sakinah mawaddah warahmah, sehat walafiat, panjang umur, jadi anak yang berbakti kepada orang tua, berbakti kepada Rasulullah, berguna bagi agama, bangsa, negara. Mudah-mudahan dapat naik haji, Mudah-mudahan husnul khatimah, bahagia dunia dan akhirat. Alhamdulillah. Sedikit Bapak Ibu, anak saya hanya tiga, Tatas Tuhu Trasna namanya. Tatas Tuhu Tras. Ini yang hadir anak saya yang paling besar, Lalu Tatas Al-Fatila Zamzam. Alhamdulillah sudah nikah dari Bagu, cucunya Tuan Guru Turmuzi. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang kami muliakan, saya berangkat jam 3.30. Subhanallah, saya sampai pelabuhan itu sholat, wirid dulu, salam-salaman, hanya 1 jam lebih 5 menit saya Jelantik pelabuhan. Kalau sekarang jam 8 berangkat, 9 atau jam 12 atau jam 1 berangkat ke Lombok Timur, peleng kentok lamun toloq sejam. Pasti 2 jam lebih, kan? Betul tidak? Karena malam itu asyik. Dokar ndeq naraq, Honda ndeq naraq. Betul? Motor dongol ndeq naraq. Betul? Dengan lampaq ndeq naraq. Sur, cepat. Betul? Mohon maaf, perjalanan malam itu memang luar biasa. Makanya perintah sholat lima waktu itu bergandengan ayatnya. Yang dibahas Tuan Guru tadi, aqimis sholata lidulukis syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajri kana mas. Itu perintah sholat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Sambungannya apa ayat ini? Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam. Ya, beriringan sholat fardu dan sholat tahajud. Maka maaf Bapak Ibu, ayo, di samping kita sholat fardu, kita sholat sunat tahajud, kita sholat sunat duha, kita sholat sunat taraweh, witir, sholat sunat rawatib, sholat sunat hajat, sholat sunat tasbih, sholat sunat taubat awabin, sholat sunat tahiyatul masjid, sholat sunat wudu, insya. Embe paoq, embe apel, paoq apel eleq lajut, embe taoq tengaq malem, tengaq malem sedeng tahajud. Maaf, terangi alam kuburmu, termasuk dengan zikir dan dengan sholat, dengan sholat tahajud. Silakan punya rumah-rumah mewah, tapi rumah kita yang terakhir adalah alam ku. Ingat, jangan lupa itu. Maka orang-orang yang ingat min aina ana, wa fima ana, man ana, ila aina ana. Dari mana saya datang, siapa saya, di mana saya, dan mau ke mana saya. Yuk, tanya diri kita masing-masing. Kita datang dari Allah. Kita ada di ada dunia. Kita hamba Allah. Dan kita mau tidak mau, like or dislike, we will go to alam barzah. We don't know when and where. Kita tidak tahu di mana dan kapan. Maybe tomorrow, maybe 2 month more, maybe next year, maybe 15 year atau 50 year. Insya. Mudah-mudahan dengan silaturahim murah rezeki panjang. Oh, maaf lahir batin dengan peringatan Isra Mi'raj. Yuk, kita taubatan nasuha, kita tegakkan sholat dengan baik di awal waktu, berjamaah, rawatibnya, sunatnya, zikir wirid, dan terakhir, tegakkan sholat. Aqimis shalah, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tegakkan sholat, tegakkan sholat. Sholat adalah power, kekuatan, tenaga yang mampu menghadang, mengobrak-abrik dari fahsya'i wal munkar, perbuatan keji dan mungkar. Kita akan terjaga dari perbuatan yang merugikan diri sendiri, memukul orang, mencaci orang, itu merugikan orang lain. Sedangkan yang lain-lain merusak pribadi kita, tercegah dari merusak atau menjahit pribadi kita dan merugikan orang lain jika kita menegakkan sholat. Biarkan modernisasi melangkah, globalisasi merajalela, internet, handphone, zaman modernisasi, dekadensi moral, TV, internet, HP. Maaf, caranya adalah mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak dan diri kita semua, keluarga kita menegakkan sholat lima waktu sehari semalam. Amin. Rabbi ja'alni muqimas sholati min zurriyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Demikian, maaf lahir batin dan matur tampi asih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.